nebeut bleiad zo, 20 vloaz zo marse, marse me oc'hpenn mem, oa bet kasetein kaier a daou, a oa bet kavet get un den i Landivant. Ba sañset predegeu, da lâret en iliz quoi, mais sur met bet lâret get en iliz ha marse get ur person, mais sur oa ivez e vezen desket get tud zo evit gellout o lâret e-bar filaj au moment. Ah ba ya, peogwir ba ya da welet petra eo, mais bon, bon, ne meus ket chañchet ger ebet, hein, nemet ne vo ket gwraet ar salamalek e ran un tad hag ar mab hag bon, ne vo ket gwraet an dra-se. Hein, bon. Ne ouian ket forzh kaer da betra e kemeran ar gaoz amañ henoazh. Itañsion em eus da gomz deoc'h, mignoned ha mignonezed, hag un ivreigner-erc'h. Mes me gred a vehe ket dañjerus ma beg. Ker bras eo un nombr a ivragned. Penaos e c'hellin-me teneraat, blotaat o c'halonoù hag o c'hoñvertisañ. Mes sentet sentent pe ne reent, en em gonvertiseent pe ne reent, m'en devere o avertisañ. O avertisañ hag e yan d'en em atuitañ hag an dever-se just a-walc'h, komzomp enta ha savomp hon bouec'h a-enep d'ur rummad tud obstinet-se. Skoamp ur rust an taoloù war o c'halonoù marv-se. Ma n'em bet ket ar boneur d'o c'hoñvertisañ, m'em bo a-wel ur goñsolasion dirak Doue a ziskarg ma hiniañ hag o damnasion kruel hag eternel. Me rey marse merc'h dezhe. Ha mar ben afrontet a-sez aveit m'en sellet hep ruagn, ur re arall a wel en devo merc'h en o lec'h. Ar re arall a gemero kaz doc'h ur pied ken ifam hag e belei doc'hto hag o holl nec'h. Selaouet enta ivrognet hag ivrognedeset, tud a vombañs hag a chervat. Selaouet ha digoret ho divskouarn. Ken diskoaign deoc'h pegen bras piet eo un ivragnerer, me gred emañ neseser lâret deoc'h petra eo un ivragnerer hag ho tifariañ hag ur foñs kredenn hoc'h eus a gement-se. Bemdez e welet ivragnet dirak ho taoulagad. Ya, pepañs. Bemdez e welet divragnet dirak ho taoulagad. Ne weler kazi met sort tud-se e gwirionez. Golet eo un doare anezhe ha ne oar n'o anavez ket. Ar muiañ ac'hanoc'h a zo ivragnet. Ha n'en deus kazi hani ac'hanoc'h a gred bout ivragn. Ur foeraour, ur porteour, ur re na vevont kazi james er gêr, met hag ur re a vev meur a wech, alies mem er foerioù ha marc'hadoù e sigur ma o deus afer doc'h an dud, hag int da gred bout ivragn. Ar penn-tieg er c'hont, pehini na ev james en e-unan, met pehini domm lies e benn. Hag e vev mem ha pa ya da welet un ami bennak, pe ha pa za un ami bennak d'ur gwelet. Ha eñ a gred bout en ivrein? Un artizan. E segur ma en deus labouret a-hed ar sihun hag e gred emañ libr dezhañ monet da vevañ d'ur sul d'an davarn. Ha eñ a gred bout en ivrein? Ar me wel, ur gounideg-se, pere a ya da dier ar re all d'ur sul, hein? Hag e gemer anv evaj re, e sigur ne gouj netra dezhe. Hag int a gred bout ivragnet? Ur rederion hag. Hag ar rederion hag ar redourezed da asambleoù pec'hez alies hag al lec'hioù-se o fenn toemmet ha treboulet d'an evaj hag int da grevout e vragnet? An den, an den, ar vouezh dimiet-se, pere a vev kel lies duec'h èl ma ra Doue bugale dezhe hag e lein badean hag e lein komer hag int da grevout e vragnet? Hein? An dud-se, e-sigur ma o deus graet plijadur d'o nesañ, a vev kazi lies duec'h ma 'n em gavont en ur charterer bennak hag int da graet bout divragnet? Ne pas, ne pas, ne gredan ket, mignoned ha mignonezed, ne gredan ket bout divragnet. Int e vo asez un im ankouean meur a wec'h, mes ne vennont ket anavet emañ divragnet. An oar. Petra eo un ivrogn? An ivrogn. An hini zo en akustumañs hag un ivrogner. E-lec'h eo an ivrogn. An hini na bella ket hag eo un doc'h an okazion hag an ivrogner, surtout ha pa oer asez emañ bet ur seurt okazionoù-se kozh du-hont da vevañ dija. En ur ger, piv bennak n'en deus ket en e galon ur resolution ferm ha sincère ne vevo ket james en e vuhez. Piv bennak n'en dez ket prest d'ober pep seurt droug a zo, bout dikriet mem get an dud evit plegañ d'ar re all. Piv bennak ne dez ket prest da goll e garantez ha da dremen evit un den ifam kentoc'h evit mewañ ha reiñ d'ar re all da vevañ ne vern piv a vo, e dad, e vamm, e breur, e wir, e gerent pe e ami. Pe mestr pe mestrez. Setu petra faot gober en e vez ket un ivrogn. Holl e re enta. N'en deus ket ar santimantoù-se a zo ivrogned veritabl. Ha n'en deus ket a salvedidigezh evite ne vern pec'h absolvenn a resevin, bet ne chañjin a vuhez hag a santimant. Anavet dre gement-se pegen bras eo un nombr a ivragned. C'hwi mem! Ma oer. C'hwi mem, ma breur. Ya, un den, lakaomp. Un den pehini n'en da nemet ur wec'h er blez, pe àr-dro, en ur serten lec'h, get ur serten tud. Hag en em abandon ur wec'h ma ya d'ennañ da bailhardediec'h. An den-se zo pailhard. Ah, ya, an den-se zo pailhard. Eh ben, ar mem tra eo, avez, an ivragner. Da lâret eo, ar pec'h a lârer hag ar pailhardedier, ya, a c'heller lâret hag an ivragner. Ya, pe porzh. Ah, uvel, uvel, ivragner. Petra zellier neuze soñjal? Hag ar re pere a lej banketoù, legnioù bras ha bihan, e pere ne arachtant ket an evaj e kourz ha sez, hag e pere e laoskont an dud da vevañ get aon ne vehent ket koutant pe en em glemmehent. Petra enta a zleer soñjal ha lâret hag ar re a ra kement ma o-deve evaj da vevañ e legnioù gwadijennoù, e legnioù bredier. Petra enta a vo lâret anezhe? Bout emañ tout divragnet. Ha kozh int ivez da ivregner ar re all. Petra vo lâret anezhe? Met e vehen holl daonet d'un ivern ma ne chañchan ket a gement-se. Oh, daonet da lâret? Rustet da gomz e avat. Daonet e vo enta al lod muiañ ac'hanomp. Ya, mignoned ha mignonezed, daonet e vec'h. D'un damnation éternelle ha cruel. Donet e vet ma ne chañchet ket ar gement-se. Ket lies gwech ma kemeret mui eget ne ranket. C'hwi a bec'h bepred mui pe bihanoc'h hervez ar pezh a gemeret re. Ha c'hwi a glev kement-se. C'hwi, ivragnet, sac'haou jistr. Klevet ar pezh a lâran. Ar skritur santel a lâr d'ar paresus monet da gavout ar mailhon evit deskañ ur vacher. Devat al loened brutal e skolaj ar moc'h emañ ret kas an ivragned evit deskañ dezhe en em reglañ. Tec'het da vet al loened brutal-se ui ivragned. Ha sellet emañ milduer rezonabl oc'h eidoc'h. Int da wer en em goutantañ hag ar pezh a rankont. Ha jamez d'o gwelet ne vern petra vo c'hente e kemer Hag ha p'o deus kemeret asez, ne gemeront ket oc'hpenn. Jamez n'o gwelet oc'h en em gargañ betek rebours. Na oui! Ur bobl hag ur gêr a Spart en devoe kement a gas doc'h an ivragnerer ken na añdurent ket ivragn ebet en o mesk. Un de, aet c'henk da ouiet d'ar re yaouank petra oa un ivrogn, int a roas da vevañ d'ur sklav, d'ur servitour. Ar vugale a zastumas en-dro dezhañ àr ur blasenn a oa e kêr, hag ar vugale, doc'h o gwelet, a lâre: Me, a bep an eo an den-se? A bep an eta al loen infam-se? Ho pugale-c'hwi, kristenion, ho pugale-c'hwi ne gomzont ket er feson-se. Akustumet int da welet ur seurt loened-se. A-vihan emaint bet desavet en o mesk ha bemdez kazi o duellant. Hein? Tad infam, petuer en nevez-te en em brezantet er stad mezhus-se dirak da vugale? Na oui, ma maou milliget, sac'h chist, ho pugale doc'h ho tuellet ne c'houlennent ket peseurt loened eo honnezh. A-vihan o deus o duellet. Int o anavezez etre o dorn emañ bet maget ha desavet. Kenkoulz eo d'an arach aze. Na vi, merc'hed yaouank, merc'hed glorius hag ar bed, c'hwi pere a sav ho penn amañ ken harder ha n'en deus netra da rebrechañ deoc'h àr an artikl-se? Ha c'hwi a zo deuet bepred d'ar gêr yac'h ha disoñj hag an asamblea-hont? Ah ya, tra abominabl, merc'hed hag an amzer a wechall, deuet en-dro àr an douar, c'hwi merc'hed modest hag abil, deuit da welet ar merc'hed yaouank hag an amzer-mañ. C'hwi o c'havo re getañ d'ur taol hag ar re diwezhañ e kuitaat un daol. C'hwi o gwelo e antreañ en davarn hep merc'h hag e tennañ eno ar baotred gete. C'hwi o gwelo e retorn hag ar bankez hag ar charre hag an asamble o fenn toemet hag o rezon troublet gant an evaj. C'hwi o gwelo e retorn hag al lec'hioù-se gant piv? Gant paotred. Gant paotred sot ha libertin. Ha da berkourz doc'h un devezhad hag en noz ha mem tostait mat doc'h un de. Ha duec'h. Hag e perfeson a jech traoù. Ha! Jamez ne grede hen lâret. Saouagn a ra ma c'halon get doñjer ha pa soñjan kement-se. Achuomp enta. Get traoù ken infam, get awen a zeskagn un droug. Get awen a zeskagn un droug da ren ur gouiañv a-walc'h. Me 'gred avat am eus lâret asez evit diskoagn deoc'h pegen horribl eo an ivragnerer. Anezhañ e-unan, an ivragnerer anezhañ. A-benn ar wech kentañ, me lâre deoc'h un eil poent. Pegemet a zizor dezho a stlej an ivragnerer àr e lerc'h. Setu. Tammig ne bast ket mat An dra-se en deus marse 250 vloaz. Me 'cheus chañchet ur ger a-bac'h. Ça laisse rêveur, hein? Nann, mais un dra a zo brezhoneg, bon, brav ha digas. Bon, amañ n'eo ket brav, peogwir bon, n'eo ket al lec'h hag bon, ne ouiont ket partout déjà. Alors bon, alors bez zo ba meur a gaierad mod-se quoi, traoù ar vuhez. Bon, hag e veze sur-wel bon, savet get ur beleg bennak, kopiet ha meur a gaier hag ar c'haieroù strevet da vout lennet mod-se, da vout desket dre partout hag bon. Ah ya, campagne électorale quoi. Ah non, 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 bah non.